Abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi mơthưr ruă ruê ră anai lĕ jing dah đĭ kơ bruă mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ta ƀuh lŏn čar ƀơi kơ tơlơi brưh mơhiăh, laih dơ̆ng juă kơ ană ƀôn sang, lŏn čar anai ñu či bưp tơlơi rŭng, laih dơ̆ng ñu či tlưh yơh. Yua anŭn hă anai tơlơi ñu iâu cộng sản độc tài mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna. Anŭn kơbiă mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna anai hơdră hăng tơlơi mơdah đĭ kơ brơi abih bang brơi anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu ƀuh lŏn čar pơkŏn tui hăng lŏn čar ta ƀuh mơ̆ tŭ biă kơ anih lŏn čar Nepal. Anŭn lŏn čar Nepal anai lĕ abih bang bruă hơdră dŭm pluh thŭn tŭ djă bruă ană ƀôn sang kơnăp. Tăp biă mă mơ̆ng tơlơi hơdip, sĕ huă ñăm ƀơ̆ng, lĕ sang dŏ, lŏn bat, lu bruă mơ̆ng trang mạng xã hội ñu kăt abih. Anŭn tơlơi krŭ, tơlơi dưi tlưh hĭ đảng cộng sản Việt Nam, pap ñu tlưh hĭ đảng cộng sản kơ tơlơi gah Nepal anai lĕ mơ̆ng pă kơ dưi. Djơ̆ mơ̆ dưi ƀing yua ƀing rơgơi. Ƀu djơ̆ dưi yua kơ ƀing ling kơhan kơtang. Ƀu djơ̆ dưi mơ̆, djơ̆ mơ̆ dưi yua kơ ƀing pơdrŏng sah yơh, tlưh đảng cộng sản Nepal anai. Ƀu djơ̆ ôh. Jing tơlơi dưi mơ̆ng ană ƀôn sang, mơ̆ng ƀing čơđai phrâo truh anai. Yua mơ̆ng trang mạng xã hội hă anai lĕ lu mơta kơ tơlơi ñu phản ánh laih dơ̆ng mơnuih tơgŭ đĭ. Mơdah đĭ. Yuan pia thắp lửa ánh sáng của trẻ em hôm nay. Ƀu djơ̆. Thậm chí tơlơi ling kơhan nao pơkơdơ̆ng hăng bruă mă lĕ. Lu mơ̆ kơ tơlơi lui hĭ yơr tơngan kơ ană ƀôn sang. Anŭn met wa. Anŭn mơi brơi ih sem mă hmư̆ kơ tơlơi yơr tơlơi anai. Bruă kơ anih yơr lŏn čar Nepal kơ bruă tơlơi dưi ană ƀôn sang. Chứng minh khi tuổi trẻ hết sợ, chế độ độc tài chỉ còn là con thú bệnh chờ ngày gục ngã. Quốc tế hóa cuộc đấu tranh. Tuổi trẻ Nepal không chỉ đấu tranh trong bóng tối, họ kêu gọi bạn bè quốc tế đưa hình ảnh cuộc nổi dậy lên toàn cầu. Việt Nam cũng phải thế, hãy để thế giới thấy người trẻ Việt Nam không cam chịu, để quốc tế biết rằng cuộc chiến này là chính nghĩa và để chế độ không thể đàn áp trong im lặng. Lời hiệu triệu Nepal đã làm được, họ đã đạp đổ gông cùm cộng sản bằng chính sức mạnh tuổi trẻ. Câu hỏi còn lại, khi nào tuổi trẻ Việt Nam sẽ làm điều tương tự? Hỡi sinh viên, hỡi Gen Z Việt Nam, đừng chờ rơi xuống, đừng trông đợi kẻ cai trị sẽ cải cách để trả lại tự do. Hãy tự đứng lên, tự giành lấy quyền sống, quyền nói, quyền thở của chính mình. Chế độ độc tài cộng sản ở Việt Nam sẽ không bao giờ tự sụp đổ. Nó chỉ sụp đổ khi tuổi trẻ Việt Nam quyết định rằng đủ rồi, tương lai dân chủ, tự do cho Việt Nam chỉ có thể đến từ bàn tay và khát vọng của chính tuổi trẻ Việt Nam. Gen Z Nepal đã đứng lên. Khi nào tuổi trẻ Việt Nam chịu vùng dậy? Lịch sử vừa ghi thêm một chiến thắng của nhân dân trước bạo quyền. Tại Nepal, chính học sinh, sinh viên, thế hệ Gen Z đã làm nên cuộc cách mạng, quét sạch chế độ cộng sản độc tài ra khỏi chính trường. Họ không phải là những lão tướng chính trị, không phải là giới tướng lĩnh quân đội, họ chỉ là tuổi trẻ, nhưng họ biết đứng lên, biết biến khát vọng tự do thành hành động, và họ đã thành công. Bài học cho Việt Nam, tuổi trẻ là tiền tuyến. Ở Nepal, Gen Z không ngồi chờ thế hệ cha anh cứu mình. Họ hiểu rằng nếu họ im lặng, tương lai sẽ bị chôn vùi dưới gót giày độc tài. Ở Việt Nam, tuổi trẻ cũng đang bị tước đoạt. Trong một nền giáo dục nhồi sọ, tốt nghiệp, thất nghiệp, đi làm thì bị bóc lột, mở miệng thì bịt miệng. Nếu không đứng lên, chúng ta sẽ chỉ là những bánh răng trong guồng máy của kẻ cai trị. Vũ khí của thời đại mạng xã hội. Gen Z Nepal dùng Facebook, TikTok, Telegram, Twitter để phá vỡ tường lửa tuyên truyền. Họ biến từng chiếc điện thoại thành một tờ truyền đơn, từng video thành một ngọn đuốc soi sáng. Việt Nam cũng vậy, một clip, một tấm ảnh, một dòng trạng thái cũng có thể châm lửa cho cả phong trào. Sức mạnh của đoàn kết. Người trẻ Nepal không phân biệt sinh viên, công nhân, nông dân. Họ chung một hàng ngũ vì kẻ thù của họ chỉ có một, chế độ độc tài. Tuổi trẻ Việt Nam muốn thành công thì cũng phải đoàn. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơ abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla ta ih ƀuh klă kơ tơlơi yơr tơlơi anai. Ñu ƀu hmâo kah phung djuai mơnuih ôh, tui tơ ƀing thŭn čơđai hơnai. Ƀing thŭn čơđai hơnai djơ̆ mơ̆ ñu rơ̆t gơ̆n ơi yă met wa khŏm tuan thâo krŭ kơ lŏn čar mơ̆. Ñu tŭ ngă kơ ñu pô. Anŭn pơhmutu ñu yâo tơlơi mơdah brơi kơ hlâo lŏn čar arăng hiư̆m pă, lŏn čar ta hiư̆m pă. Anŭn ih lăng ih, tui tơ Việt Nam hơnai, lu đảng cộng sản Việt Nam ñu sŏk biă. Tơlơi yua nao tơlơi dŏp, tơlơi brưh mưč, laih dơ̆ng tơlơi ma túy, lu mơta tơlơi soh sat yơh. Ƀu thâo ngă bruă kơđi čar. Laih dơ̆ng nao hơčâo, mă hơčâo, tăp nao pơngă dăng pô đơ kơnuk kơna hiư̆m pă, kơnuk kơna hiăp nao đĭ dêh, mă hiăp dêh mơ̆. Ñu ngă hma anai mă hma mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi pơhiăp tơ, yua hơget, yua ƀu thâo sa pran. Anŭn tơlơi bruă kơđi čar ayŏng adơi ƀôn sang ah, ană tring. Ƀu djơ̆ rơgơi ôh thâo ngă kơđi čar. Abih bang ta dưi ngă sat đôč yơh. Wơ̆t mơnuih ƀun, wơ̆t mơnuih mơtô, wơ̆t mơnuih rơgơi, wơ̆t mơnuih mơdrŏng ta dưi ngă sat. Ta ngă ƀĭt. Sa ai mrô sa. Yua kơ ta kiăng sa ai lĕ. Ta sa jơlan lĕ abih bang bruă yua ta rŏh ta hơčô. Đôč Đảng Cộng sản Việt Nam cai trị ta đôč. Brơi ta thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Yua ta ƀuh lĕ sui thun jun blan ta mơ̆ng đưm đĭ tơkơn ơi yă mĭt wa khua mơtuan mơ̆ng Mi mơ̆ng Prang yơh djru brơi kơ ta. Anŭn ta tơkơn Mi Prang hiư̆m pă ñu djru kơ ta mơ̆. Djru tơdah ta ƀu ngă ta ƀu djru kơ ta. Anŭn hơnai tơlơi krŭ ră anai lĕ ƀu djơ̆ ih djă rơbŏk, djă phao, djă kơt ôh kơ ta. Điện thoại ih krŭ điện thoại tui lĕ. Hiư̆m pă tơlơi krŭ, tơlơi krŭ abih bang ta sa jơlan, sa bruă mă, sa mđung đĭ, tơlơi ur krao, dah đĭ djăp mơnuih, djăp anih tar ƀar lŏn ta. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sŭp yơh. Yua anŭn hơnai Đảng Cộng sản Việt Nam ñu huĭ biă mă, ñu kiă kriê ană ƀôn sang ta anai hiăp čar dih, hiăp čar anai ñu huĭ biă mă. Leh dơ̆ng đăng đĭ amăng trang mạng xã hội tăm hiư̆m pă ñu mă. Anŭn yơh ƀă. Yua hơget, yua dah abih bang ñu huĭ biă mă amăng trang mạng xã hội anai ñu iâu hạt nhân không mùi không khói ñu iâu. Không ánh sáng, ih ƀuh yơh. Samơ̆ abih bang mơnuih ih ƀuh. Tui kơ mơi pơhiăp anai. Tơ ih ƀuh mơ̆, ƀuh mă asăp, ƀuh mă angin, ƀuh mă gơnam tơ ƀuh, jing yơh asăp mơ̆ anai lăm đŭng tar ƀar lŏn ala. Yua hơget, yua dah abih bang bruă mơi mơdah hăng tơlơi geh găl, amăng tơlơi phiăn mơnuih, abih bang ană tring ƀôn sang Dega ta lĕ brơi sa ai sa jơlan ƀuh. Khă dah ñu ƀu khăp lŏn čar ăt ñu ƀuh mơ̆, ñu ƀuh mơ̆ rup kơ mơi mơdah anai. Ñu lăng mơ̆. Ƀu djơ̆ lĕ ôh kiăng ngă bruă kơđi čar kơ rơgơi. Ƀing thâo krŭ kah thâo lăng mơ̆, ƀing thâo krŭ kah thâo ngă bruă ƀu djơ̆. Abih bang ta mơsĕ. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Wơ̆t ih wơ̆t tơmơi mơsĕ sĕ luč. Ta hmâo pô rŏh Mi Prang rŏh ta hơčô Yuan đôč rŏh ta. Yua anŭn ƀiă anai pơmôtô kơ anih lŏn čar Nepal. Tơlơi yơh tơlơi, tơlơi krŭ anai. Mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yơh tơlơi dơ̆ng, hăng tơlơi ƀiă mơnit anai. Gen Z Nepal đã đứng lên. Khi nào tuổi trẻ Việt Nam chịu vùng dậy? Lịch sử vừa ghi thêm một chiến thắng của nhân dân trước bạo quyền. Tại Nepal, chính học sinh, sinh viên, thế hệ Gen Z đã làm nên cuộc cách mạng, quét sạch chế độ cộng sản độc tài ra khỏi chính trường. Họ không phải là những lão tướng chính trị, không phải là giới tướng lĩnh quân đội, họ chỉ là tuổi trẻ, nhưng họ biết đứng lên, biết biến khát vọng tự do thành hành động, và họ đã thành công. Bài học cho Việt Nam, tuổi trẻ là tiền tuyến. Ở Nepal, Gen Z không ngồi chờ thế hệ cha anh cứu mình. Họ hiểu rằng nếu họ im lặng, tương lai sẽ bị chôn vùi dưới gót giày độc tài. Ở Việt Nam, tuổi trẻ cũng đang bị tước đoạt, học hành trong một nền giáo dục nhồi sọ, tốt nghiệp, thất nghiệp, đi làm thì bị bóc lột, mở miệng thì bịt miệng. Nếu không đứng lên, chúng ta sẽ chỉ là những bánh răng trong guồng máy của kẻ cai trị. Vũ khí của thời đại mạng xã hội. Gen Z Nepal dùng Facebook, TikTok, Telegram, Twitter để phá vỡ tường lửa tuyên truyền. Họ Anŭn anai abih bang ră anai mĕt wa yua ƀôn sang ih ƀuh, Yuan iâu vũ khí, ƀu djơ̆ kơ tơlơi phao kơtuang ôh. Jing tơlơi truyền đơn hăng tơlơi trang mạng. Anai yơh kơ tơlơi anŭn đŭng. Anŭn rơnŭk đưm hăng rơnŭk ta anai lĕ ñu phara. Tơlơi pơblah, tơlơi pơkơdơ̆ng hăng phung rŏh. Anŭn anai ră anai abih bang bruă ta ƀuh tơlơi tum klum tar ƀar lŏn ala, yua hơget lĕ, mơi grăp mơnit mông grăp riêng hrăp lĕ, mơi dŏ ƀơi rup mlam hŏng pĭt ta hrơi mơ̆ng dơi ôh, tơlơi mơdah đĭ rup kơ mơi mơđung anai. Brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng lĕ tơ̆ng pơñen abih bang bruă hơdră, ta tơgơ̆n lĕ kiăng pơklaih kơ ta. Đa lĕ lu mơnuih lĕ kâo nao tơlơi đaŏ ih kâo, kâo ƀu kiăng nao ur krao ôh. Kâo ƀu kiăng nao pơčah arăng kâo kơnang Ơi Adai, kơnang Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai yơh, tơlơi tơlơi hăng lung kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu plư. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ih lĕ, ñu ƀu brơi ih ngă ôh. Anŭn yơh. Ñu ƀu brơi ih ur ôh. Ih đaŏ sa đaŏ kơ tui tơlơi ñu yơh. Yua anŭn yơh abih bang bruă hơdră, đaŏ khŏm thâo krăn. Kơđi čar ih khŏm thâo ƀuh, tơlơi hơdip ih pô hơget ih čang. Anŭn kah ñu găl. Ƀu djơ̆ ôh lĕ đaŏ, đaŏ klŏm ban đăm yơh. Kiăng lĕ kiăng duh anih yơh. Kiăng arăng krao pơ kơ ta. Kiăng Mi anai krao pơ kơ ta, ñu Mi hmâo mơ̆ng rơbeh yơh ƀôn sang. Arăng krao pơ kơ ta ôh. Ih lăng bĕ, tui lŏn čar Nepal anai. Lŏn čar Nepal anai hiư̆m pă, đã làm thành công cách mạng bao giờ tới tuổi trẻ Việt Nam anai, ƀu yơh. Anŭn ră pơhmutu tơlơi dưi kơ anih lŏn čar Nepal anai, hơ̆ thŭn pĭn čơtruh anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn lŏn čar Việt Nam anai abih bang bruă ta khŏm sa jơlan. Khŏm sa bruă mă, hăng đung đĭ kơ tơlơi ur krao. Thắp ánh sáng. Ñu iâu thŭn mông anai, mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang Dêga ƀing thŭn sơdai prŏng anai. Anăm pơmĭn ôh ƀing rơgơi, anăm pơmĭn ƀing pơdrŏng ñu ngă bruă hmâo, tŭ ƀing ƀun, tŭ pơdrŏng, tŭ ƀing tŏ, tŭ ƀing thâo, tŭ ta sa pĭt. Dah đĭ abih bang, Yuan ƀu mă kơ ta ôh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua anŭn Yuan ñu huĭ mă kơ tơlơi gum gôp. Ih ƀuh mơ̆n lĕ anai, ta đaŏ đaŏ mŭt kơ ñu, ñu tui nao wê, ñu tui nao lăng, ñu tui nao kơsem, ñu huĭ ta ƀut mơnuih lu, ñu huĭ ta sa ai. Anŭn ñu pơkă hĭ abih. Ñu ƀu brơi ñu, ñu phá hoại, ñu chia rẽ, ƀing ñu ngă ană ƀôn sang Dêga ta. Samơ̆ ñu hiư̆m pă ngă bruă đon, đon lăng lač ñu lĕ kơ ta tơ yơh, chia rẽ. Ñu lĕ ta yơh phá hoại, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam phá hoại mơnuih người dân bản địa ta anai. Ta kơnơ̆ng mơnuih đaŏ pơ sang, dŏ pơ sang ñu nao prŭng. Mơguah ñu nao ih kơmpông, mơguah ñu nao mơguah, ih pô tlam ñu nao tlam nao prŭng. Nao găn ƀu brơi kiăng nao đaŏ pơ sang ñu dih yơh. Sang ñu dih gơ̆t, sang kiă kriê ñu ƀu brơi đaŏ Ơi Adai ôh, sang ñu dih kơkuh kơ rup trah mĕt wa. Brơi ih thâo. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung anai. Bơni ta ƀă lăn lah.